Ganganagar Amchaio Lahar Patimungo kwlaiwi Sago Dukhomankha Agriculture Chief Engineer Patimungni Nukha Hunkheno Sago Dukhomanai rokno Dakti Sakham Nogo Rohornani Bagwi Naharkha Chwngpherang Agriculture Mantri Ratan Lal Nath Patimungni Koktwma Mankhe aro Thangwi Sogwikha MLA Bhagaban das Patimungni Saimanka Kolar Shorni Kaisa Pandawa Thangwi Dongmani Sorawo Ganganagar Amchaio Lahar Patimungo kwlaiwi Agriculture Chief Engineer Sago Dukhomanai Patimungno Nogo Mantri Ratan Lal Nath Patimungo Sago Dukhomanai rokno Sakham Nogo Rohornani Bagwi Naharkha Abai Patimungni Koktwma Mankhe Patimungthai Thangwi Sogwikha MLA Bhagaban das Patimungni Amsini Lukurok Saga Lahar Patimungo kwlaiwi Sago Dukhomankha Engineer rokno khoboi tebo Khorangni khoroktham Borokno puila first aid rok khlaimani yagulat rangjaka kumarkat Sakham Nogo yakti khaksa faising abai Patimungni Koktwma Mankhe Hunkheno Patimungthai Thangwi Sogwikha police abni aglono Patimungno tei chaitugni Patimunggo onkhorjak thabo police asla abai Lahar Patimungno noge amsini lukuroni bisingo nuksaka flaka Hero report Chini Khorang